Masapen in jingkah pha, vaipha, Pathen in hitabang damna phat pha eipeh uva. Adih in tuchung hi keiho hi kahung doh kon u thu chomkhat hin sei ta ding leng. Hilai hung mong mong dinga jong hi, hiti hin kihung in tin houbung mite toh kikimuto inte ti jong hi igelna apang lou hin. Pathen in eisuhkhom u, Pathen program ahi dan hi neokhat kasei nom in. Aizawl khompi kichi in ahung kilhun le, Lamka a eiho South Circle khompi aum kit in. Chua chu akijao kit le. Hiche kichai chai chu chulai hung kit ding dinmun. Hilanga Mao khompi ho eiho Manipur Conference a um kit le. Hiti chun akikivong mai mai, ipi ti sei da, mang thu tabanga kisei mai mai. Hiti hin kihung in tin, mi hijat jong hung kikal song in tin, houbung mite toh kikimuto inte tia jong, igelna jong pang mong mong lou hin, Pathen program ahi dan dan chu. Hiti chun khompi te ho akijaovin, ahung kichai in ahile, ipi ham lampi jong hahsa kichat um tah ahi jeh in Kangpokpi che ding hi mi nidanga ana che ho jong kitijatpi ji. Iti jong che uva agum mong mong ve tia hi ache ho jong kipah cha ji. Ahinla tuchung hi ikeng tah in ahung kichonlut thei in, Pathen in eihin pui uvin, hiti chun adehset in U John, Evangelist John chunga hin kakipah mama e. Nilhah hin ajinga bang ho kahung diu hile, tu nilhah, tujan bang hi ka inneipu in phone abol le le in, U John hi aphone in ahile. Kei jong chu ahung dinga kakigon talou. Ajeh chu kachate jong chuti anei lhom thei mama jing u. Date 6 nia khu Lalcha le Esther che hon ding ahitan. Ahile, hiche chu hin dalhah jing ding chu inu papa hithei lou ahin. Ahile, kalung kham mama jing in le nilhah hin U John acall in tin le. U John in thanom tah in, nang nache ding le, kahung kigot ding hi, iche tah hi, iche uva toh ipi khoh ding ong, ti ahin sei, akamchang chun, Pathen in akamchang chu amangcha mama jing in, kamchang, ikama kona hung potdoh hin thil abol thei dan, thilse jong abol thei in, thilpha jong abol thei ati lai chun kajil doh in na. U John in thanom tah in, ahile, nang thu thu hi pastor, iche ding nati le, kei jong amansa kahi ati chun, eisuphul mama jing in, hiche chun kei jong katha hung nom, kahung kigong kit in, ahile hiti chun kahung kiphone le leu le, Evan Mark in jong thanom tah in ama jong chu ahung kigong kit in, hiti chun nasatah in eisu thanom mama jing in, aban aban in hiti chun kahung uvin Evangelist Thangboi te ucha jong kahung hon ding ati jan ahin sei kit in. Hiti chun akilhong jal jal in, akilhong jal jal jing in. Chomcheh chu a, ipi ti sei da ham, hung dinga jong kigingcha talou, kot jong lampi jong kihong talou, hiche masanga jong chu Pathen koma katao jin. Hepa Kangpokpi hi, gimnei mama jing ahin, imelma lah a hitia lam kijotna che ding hi. Pathen nangma thu hijongle, khompi chena ding hijongle, ipi ham thil hi ibol khel jong um thei ahin, hepa ipi ti ding ham tia hi. Taona hi kalhan jing jing ahin ahile. Taona kalhan vanga chu ipi ham lampi hi kihong mong mong lou ahin, chuchu kaloipa koma jong kasei in. Mao khompi iche diu pi hi, ipi ti ham taona a jong Pathen kadong thouvin, ipi ham akihong mong mong poi, Pathen phasah lou hinte tin jong kana sei jin. Kaloipa chu atil a chu kigong mong mong ahin ama hi. Kachangseh ding hijongle kache tete ngai hi, ajeh chu circle leader khat jong kihi in, tohkhompi cheng in jong ipi agel ding ham, kei beh kache ding hi ati chu ama kigel lhahna, ama chu um um jeng ahin. Kei joh chu ama dingin lhepna in kale pan kit in, ipi hibang lampi risk hi laiya che ngai hi e, chate jong chuti lhom kit nalai, achuti sung sese u khompi na in ichai kei hon in tua, amaho che kit diu hita, che ngai hi e, che da tate ta kana sei le ama hin, kei beh kache ngai hi ati thotho uvin. Hiti chun, kahung doh uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Jan lhah in jong lamkol ho ibol uvin, Pathen vahchoi la isa khom uvin. Nom kasa mama jing in, Pathen in kalungthim sunga nasatah in kei jong eihoupi thah kit in, nangho thanopna le kipana ho hi kavetna, kahung diu na ngalal dan ho, program chulai na nasem ho hi kamu ahile, nangho thanopna husan chun eisu thanom cheh kit in, kakipah mama jing in, kaloite jouse jong akipah ding katahsan in ahi. Tuni nikho hi ipi ham sharing ti tabang tah hi bol dingin, Hilai a area pastor ti ding ham eiho lah dinga Pastor Kaison in, aman jong thanom tah in eihin gong, kei jong thanom tah in seithem hih jongleng, chang khat chang ni cha hijongle Pathen in ithusei ho hi iti ti jongle amanchah thei ahi ti hi katahsan e. Chujeh chun tuchung ikhompi uva nute seminar kalahna hi neocha khat kahin share nom in, hiche kahin share masangin, Bible mun khat hin sim inge kating, ibonchauva dinga. Chule Aizawl khompi kache ho jong hi, eiho isopiteu Mizo te a kona lhagao lam kimanchah dan ahiloule mi Pathen a dinga atui thei dan le min lhagao a halthahna anei ho hi eihon jong jildoh thei tamtah kahin polut in na. Lamka langa jong Central Church kaloina church a jong kasei in, nute ho panlahna ahiloule ipi ham khanglai te ho panlahna, pate panlahna, akithokhom soh kei uvin hoi kasa mama in, amasapen in ipi hijongle ipat theina diuvin Pathen lekhabu theng mun khat na sim tadiu te. Proverb Thuchih bu bung 22 chang 6 ihetsau hijongle, chapang chu achonna ding dola kilomin khoukhah in, chutile ateh geiya jong hichu asuhmil lou ding, donlouva jong akoi lou ding ahi. Pathen in athutheng isim u phatthei eiboh peh tauhen. Chuchu i Bible chang masapen diuva kahin koi nom in, ipi hijongle hiche seminar class tabang type hi ilah masang uvin, khompi kachena program neocha khat hin bol leng. Kei jong nasatah in kalhinlelna tamtah kakimudoh tha in, houbung sunga panlah ding dan ahiloule Pathen in mihem hi talent apeh dan hi na. Pathen in mi jouse hi talent chomcheh eipeh soh kei u ahi ti hi amasapen in ana he masa phot utin. Hiche chu ipi ham tile tuchung Daniel Paul, Chantu Inkhawmpui atiu amahon vei 48na ana man u ahitai. Hichea thupi chu ipi ham ti ahile, tho la kal rawh tina. Thouvin lang potdoh tan, chedoh tan, ati. Thouvin lang chedoh tan, vahdoh dingin. Ahiloule, thouvin lang potdoh tan, naheng nakom, nahoubung mi a dingin ti thupi na jat jat mangcha in thu asei uvin. Ahile, hichea chun, keiin keima tah a kahin jildoh le ahoipen a kagel chu, vahdoh dingin potdoh tan ti hi chungchang thu hi neokhat jildoh kanei in, hiche hi nangho koma share ding kanom in. Ipi jeh a chu vahdoh ding ihiu ham? Ipi ham vah chu ati chungchang thu na ahin sei in. Hichea chun Pathen in ivah diuva adeipen chu ipi ham tile, talent nanei ho chu namanchah uva, Pathen kin a dinga nakiman uva, thilpha bolna hitahtah ipi hijong navah u chu, nangma hoa nakikoi thimthim uva ahile, vah kinei lou ahi na. Ivah u chu i talent ho hi ahi ati hi, nasatah in eihoupi tha in. Kei jong hi ga ti dinga chu, ka talent hi Pathen in eipeh hi ipi ham. La sah hilai a, la kaihoi ham, ahiloule vahchoi la sah ham, ahiloule thil neh le chah sem, midang dang loi le pai a, athah thah sem a, mi toh kimel het ti ho hi. Kei jong ka talent hoitah Pathen in eipeh in. Ahivangin kei hi ipi ham, kalhadah ji in na, kahat jou ji poi, ka talent ho hi kana sumil leu ji in, ipi ham Pathen natohna dinga hin nasatah in sit umtah in hinkho kamang jin ahi. Tuchung Daniel Paul khompi kache chun nasatah in athah beh in kahung kigeldoh kit in, kei jong ka talent ho hi nasatah a veipunga Pathen a dinga kimangcha dinga kahung kilhan thah kit ahi e. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche jeh a chu, tuni nikho a hi Khongkhaijang, hoilai hoilai le Kangpokpi area a SDA ka houbung chan khompi ho, chate ho a dinga kaseinom khangdong te ho a dinga nu le pa te ho. Tuhin lhomcha khat dan in kilang jong leu hen. Pathen a dinga ivah u cheh, eimaho mimal cheh a talent einei ho hi ipohdoh cheh uva houbung a ding, thilpha bolna ding, igamsung, inamsung, insung a ding, society sung a dinga ipohdoh uva ahile, nasatah a tua lhomcha khat hi ajou teng le, Abona hi Kangpokpi area, district sunga hi Seventh Day Adventist nasatah a pung ding ahi ti hi seidoh nom uvin na. Chijeh chun khompi iman u ham, Sabbath ni jing chang khu ikikhop nauva hi khangdong te hon ahithei le, satpu ho na, neocha cha ho gei a hi, la na lamkai ding u, conduct bol dan, na kijil ding u, la sah dan, Bible sim dan, hoitah a na bol uva ahile, Pathen in hiche na talent ho, na thilbol ho chu adop sang ding, phatthei aboh ding, ivah u chu mite ho hetthei a um ding na. Tua member thah hung lut ho dinga jong hi nasatah a kihilna phatah ahi ding. Ajeh chu member thah ho dinga jong hi ana umsa ho hi ihat uva ahile, amaho dinga hi hat cheh cheh na hi um ji na. Hiche chun nasatah a pan la dingin chate ho kahin temin ahi. Hiche chu la a lamkai dan ho jong lungthim pumpi a mi Mizo te ho mel sileu a hi la asah u ahin na. Amit amai a ta chu iti ti ham chom liu dinga ho la asah uva, athanei sunsun a Pathen avahchoi uva, kam bem bem a avahchoi u ahin. Sam labu jihtu jong asei in na. Pathen thangvah a la kisah kiti hi nasatah a tahsa jong damtheina, kidodohna, na kipana ahi dan chu. Phattheibohna jong kichang ahin. Chijeh chun la sah jong hi itia, no, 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 tia, mu chom bal bul a la sah lou ding. I pan thei toh ma, i aw chu leng tah tah, i aw sohdoh mo hi tah tah. Ka aw hoi pon, angai poi, aleng deh duh e ti pou tin na. Pathen vahchoina ding ahi pou ahile, thangvahna ding ahi pou le, i kam bem bem a aw choh jeh jong la i sah ding u. Sabbath ni jong la hahsa in ging tah in la sa tau, Pathen malsomna um ahi na. Hiche hi nasatah a i melchih uva khangdong te hon, chapang ho jong, AY te ho, hilai a la lamkai dinga na kiseu jong le aphat chat chat in i mang uvin lang, chutah le timing man dan jong hi, timing jong hi aphat chat chat na i man ahile pha ahi na. Timing lap lou a, mi lap lou a, tia chu houbung sunga hi i kimanchah le houbung khangtou lou ahi. Timing chat chat na hi song leader ho jong na lhun ding u, song aphat kipat le na sah chat chat ding u, la ni la thum ka hepoi, nangho na kihou dan dan uva. Akichai le langa conduct hon phat ahin pat le hitia chu phat man dan jong hi i thip ding u, houbung sunga hi nasatah a i kimanchah diu ahi. Tuhin gal le tol nei u tin, genthei tah le hahsa tah in i kijot mat nau, hahsa lheh jong le, Pathen in lampi eigonpeh uvin tin, Pathen na hi i hat toh, i toh diu machal ding ahi ti i seinom uvin ahi. Tah le tuhin i topic uva na lut tau tin, ka seidoh nom pen chu, amasapen a dingin, Ellen G. White thu a kona i lahdoh diu ka nom in, hiche hi nu le pa te ho, tah le chate ho, i mopoh nau um soh kei ahi. Chate jong insunga thu i ngai uva ahile i nu le i pa te ho hat diu, hat diu na. Chate i nu i pan chu bol ho bol hitai na um lou ding ahi. Cholngah ni hung lhung dei tai, ga pon hih in, Friday ni hi adeh sah na. Nu le pa in i seipeh tei diu ka tahsan ahi. Tuni cholngah ni hung lhung ding ahitan, chijeh a chu phat man na thip diu ahi. Nisa alhum lhum le cholngah ni kipan ahin. Chijeh chun na potdoh u jong le in hin majot uvin ati u jong le, thungai tah a i nu le pa thu i ngai uva ahile, i nu le i pa te Pathen in mopohna nu le pa te khut na akoi chu ka lolhin theina ding uva chate khut na jong kingam ahin na. Chate ho ka nu le ka pa lolhing hen tia na dei uva le na, hoitah in ngai tau boi. Ka nu le ka pa sei ka ngai ahile, ka nu le ka pa jong khatvei le Pakai anga amaho jong themchang ding u, Pathen achunga lunglhai ding ahi ti hi na geldoh diu ti hi ka nom in. Chule tuni hi tehse ho geiya hi, ipi ham, Ellen G. White in ipi ti hil uvam ti hi ka seinom in na. Tehse ho geiya hi i mopohna um ahi. Tehse kei tai, kei hi imacha, ipi ham, i lungthim jong hat talou, lai jong kisabut talou tia, ijou le i lungphat mo mai thei u ahi. Tehse ho chu lai khotol a um, ka pa jang seina, ama i lah uva tunia dinga ahan pen hi mai thei in tin. Hepa, nangho jong na mopoh nau hi um jing ahi ti hi Pathen themgao in eihil u ahi, chujeh chu i tehse ho a dinga jong poimo mama ahi ti hi i geldoh thah ding. Nu le pa mopohna hi asangin, chujeh chu ijou a Bible kan sim banga chu, Bible in chapang chu achonna ding kilom tah a, nakho kha a, navetkol a hile, ateh gei a jong asuhmil lou ding ti, adih adih hi na. Kei jong kaneo lai a kanu le kapan in eihilna ho ahilou le, thil ipi ham, thil tamtah kana to chu, chu hi tuchan gei a kasuhmil lou chu adih thei ding dan chu na. Hijeh chun tua hi thuhoi thupha imop mop uva, hoitah a ikho kha uva hile, chapang chun iti jongle asuhmil lou ding. Ahoulit teng jongle, ana kingolsah a, ipi ham lamlhang ana lholhah kha ani hijongle, khatvei le ageldoh thotho ding chu, chu kithona aman thotho ding ahi ti hi. Chuchu ihetsau jongle kahin sei hin tin. Amasapen in minu mipa te ho, amin maimai a minu mipa hidingin kigong hih uvin ati, Pathen themgao in eihil uvin. Chu child guidance iti u ham na, naupang kaihruaina ti Mizo pao a. Chapang, eiho pao a chu iti le ham, chapang kaihuina book ti ham na. Hichea chun thu hoitah tah imu thei uvin ahi. Chujeh chun, asimdoh toh, ita chu aseidoh toh kahin kop peh ding hi neina hethem diu. Chate hi goulu pentah ahi jeh uvin, leiset chunga mi jouse lah lah in chapang ho chunga hin Satan in nasatah in lhepna abol dehset e ati na. Hijeh chun chapang ho hi ahon ahon a ta kijot lele na, ahon ahon a kivop ma ta chi ho jong hi, Ellen G. White in aphal mong mong poi na, ajeh chu hitabanga hi adehset na jan le ati chu na, jan le ahon ahon a, loi le pai, ga ti dinga chu tahsan kibahpi lou na, hilai ihing, ikom, ijit, ivel uva, midang ho toh na kivop uva hile, hoitah in ngaito na boi chate ho a chu chu chapang ho, midang toh na kivop uva, jan le ahon ahon a na kijot uva hile, thil phalou na bol thei u tamtah lampi um ahi ti Ellen G. White asei na. Ajeh chu, ahon ahon a mi, ahung kivop ma, ahung kijot lele teng le, bai cha chu ichi uva chite thei khu iga gu diu ham, ahilou le beri chep diu ham, ahilou le chite chu iti chun, ichi nu ham khat khu, ahilou le nungah khat ahoi in hiti hin ga bol u te o ti chu um jing ahin na, chu themgao, Pathen themgao nu in ima jouse, Pathen a kona ana musa le ahet ho eiseipeh u ahin. Hitabang ho hi, eiho kihilna dinga Pathen in themgao eisempeh uva, ikihil thei ho hi Pathen ithangvah diu ahi. Tunia kahin seidoh ho hi Pathen o ahi tia nalah ding u. Ini bol kha uva hijongle, ingah chat chat ding u. Ipi ham, Pathen thu ahet het, achop toh, amat toh thu a, ajui pai pai ho hi Pathen in phatthei aboh ding ahi o. Pathen thangvah in um hen lang. Chujeh a chu, nana bol kha lou ahi jongle, namasanga hung lhung thei ahi, nakiven bit jeng ding ahi na. Chujeh a chu ahon ahon a, midang toh tahsan kibahpi lou toh kivop lou ding, ahon ahon a chi lele a, hitia chu um lou ding ahi, ti hi chate ho, Pathen themgao in eihil u ahi. Chu, tah le minu ho a ding khat sei kit ta ding. Minu ho hi Ellen G. White in asei, vangam kai thei, vangam kai thei lou chate navetkol u ahi ati chu. Eihon i-oi sung uva ichateu lhako veng veng ihin vop uva, genthei tah a naoson a ithoh uva in hin u ahi a. Chua chu inoiya kivah kit, i-anga kipomna, avot jongle alumna thei chan a kichun, asat jongle, avotna dinga tia chu nom asah sah na dia kibol genthei tah a cha ihin u hilou ham na. Hijeh a chu Ellen G. White themgao in, mipate sangin minute ho hi, nachateu chunga hin thu nanei jo uvin, tha nanei jo uve ati chu. Adih, adih ahi. Insunga jong khu ichate, ilung alhai lou thim ahile ichate chu ngui jing ahi na. Ikipah ahile ichate kipah jing, insung chu nom jing ahi. Nute ho power hat dan chu na. Ellen G. White. Hijeh a chu chate hi vangam kai thei ahi jeh uvin hoitah in vekol uvin ati. Vangam kai lou thei, damun a che thei kit nalai, eiho nute khutna um ahin na. Chujeh chun nu kon khat hin, ipi ti abol tam tile, hiche vangam kai thei le vangam kai lou thei ho boipi sangin, insunga hin gancha avah uvin, uicha, mengcha kahepoi na. Hiche ho boi hin na aboi uve ti chu. Tua eiho la, eiho context a sei dingin eiho hin, hiche, ipi ham, hiche chan gei chu ibol pouvin, eiho chu, koi gancha boipi a vah man a la, ichate neh ding jong kihong nga jou lou dinmun kihi na. Mun changkang la, khopi sunga um ho khu na. Achate adih dan dan hi, dih kasah dan hi. Chate boipi sanga chu chate Bible sim, Bible hil ham ahilou le, ipi ham Pathen thu seipeh ham ahilou le, itiham khat bol sanga chu. Uinou khat boipi ji um da lou chu. Na. Uicha um dan chu, Ellen G. White in aseina chu, hitia sei chu. Nachateu neh ding sangin na uicha chu nachedoh jongle, asa ding natiuvin, an ding natiuvin, tichun nagel khoh dan dan u chu. Jingkah nilhah in, ichate neh sangin na uicha vah chun aneh ahoi jo e, ti hon na. Jingkah nilhah in sa min sa ho jong, achohpi um da lou chu. Tale mengcha boipi pi jing gancha ho. Hiche ho chu vangam kai thei hilou chu. Vangam kai thei nachate ho joh chu naphah noppi jouvin ati. Adih mama jing, hoi kasa mama jing, chujeh chun tuni nikho hi uicha le mengcha, gancha khel khel hilou. Tua eiho context a kisei mai le, thinglhang leilhou jong ihi mai thei u, ahilou le mejoh ham, ahilou le ipi ham ineh kiholna chu, hinge apoimo ineh kihol chu hinauvin ahi. Eima majon cheh a isum holna, ipai holna, ineh kiholna. Hichea chu a limit helou a, iphat jouse hiche ineh holna, inatohna mun chu ipeh kit uva ahile, ilanga ichate chu ipi ti ding tam na, hiche chu aseina ahi. Hijeh chun, nachate joh, nachateu ding joh in naphat u mangtam jouvin, ati. Ahile, ichateu va dinga phat, tale nao pom lai, ati naosen pom ho, na, naosen nei ho jong chu, ipi ham, chapang ho hi, ahung kiphin ba, ahung kau va hile, neh le chah toh na vetchot pei pei ve te dia di. Kei jong kana ha bol ji dan chu, chulai kan simdoh le kan nui hung ja ji chu. Naosen hung kiphin thim di. Adang chah ham, adang chah lou ham, ipi boina hahsatna anei ham, ahilou le ipi nasatna anei ham ti kikhol lou a. Nao inei, naosen lai deh deh a chu, ahung kiphin thim a hile, noi toh kisubeh pei pei chu na. Hichea chu hung kipan ahi ti chu. Noi kichepsah pei pei, ajou cha khat na, noi kipi vasetna, neo khat, ipi ham, aluchang na na jong hi mai thei na, oi na jong na hi mai thei. Ahung kap po po a le chun noi toh kivetchot pei pei a, noi kipi kit jiu na. Ahitia chu anoi chep chu, ana chep val jiu. Neh le chah limit umlou a, ipi ham, gancha dan a, anop phat phat na thil ne thei dinga, ipachu u akhat nai tai ti chu na. Hiti chun, ipi ti ham, ana nasatna um ham ti joh akhol louvin. Hiti chun, noi toh akivetchot pei pei in hiti chu hilou ding. Kacha hi ipi ti ei di o tia, hoitah a, ipi ham, ven joh ding ahi. Chule ahung seilet u kum 5, kum 3, kum 4, kum 5 ho la ahung hi kit le. Ahung kiphin jiuvin, khohelou chapang chu. Tulai a gasei dinga chu phone jong ipeh jiu chu na. Nomtah a kakikhop theina ding, sermon hoitah a kangai theina ding, itia phone a ikichipsah uva, ahilou le in a an ihon thei diu jeh a chu, chapang chu phone a ilhep mu chu. Ahilou le, hin, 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 ipi a nakap kit ham, neh thei kichoh tang ta sum jong kipe ji chu na. Tia chu neh ding toh kivetchot chot ding chu Ellen G White asei adih dan dan chu. Hichea kona chu neh le chah phat chang umlou a, tia chu neh le chah ikhoukhah ji uva, chapang ho hi ahung seilet, ahung seilet phat le, chal jap, chal jap, chal jap, lah hah jap, lah hah jap uvin. Ipi ham thu jong ngai thei talou, hitia chu umlou jiu ahi. Ati hi, adihsatna nute ho, imopoh nau asang e. Pate ho chun chilang khal khal chu. Ahivanga pate dinmun dinga kasei nom chu. Nu kiti hin insunga hi icha hi kingailu mama in. Hitabanga chu, tua pat hin ti tau te o. Hichu chu kan bol pat diu ahitan, pate ho jong nasatah a nei support u ngai hin na. Nanu in hichu aphal lou he bol. Bol hih o, bol hih o, nabol ding kaphal poi kei jong. Nanu seisei ngai toh boi tia, inu joh chu kithopi ngai. Ajeh chu, nu in cha ahin hil a, ahin pho ahile, apa in a-o that na hile, chapang chu hithei mong mong lou. Ipi ham kithujol mong mong talou ahi. Hijeh chun, nu in thilpha ding khat, ama ding khat asei a, ipho a, ihil a, ijep pat jongle, pa in, hoitah a nanu in seina ngailou jeh a nabol he boi, kei jong, hichu kei jong kadei poi, nanu sei adih e, nanu thu nangai ding ahi, tia ikitho khom diu. Pa in iham tia, ana hil kit na, ipi ham, ana jep kha a, thil dihlou kha ana bol jeh a ana houset jongle, minu te hon jong, napa in asei chu dih chu boi, ipi bol a boi ta chu na um ham, napa seisei nangai ding chu o ti diu. Tia chu nu ten jong cha u lou ding, apa in asei chu apa support ding. Hitia chu kilungtoh tah a i umkhom teng ule, i Christian insung u hi nom intin, kilungtona, kitona, kichamna um ding ahi. Chutah le, Hilai khat jong hi kasei nom in. Hilai khat jong hi kasei nom in. Tehse hoa ding sei tau te o. Mi tehpi, mi tehpu na, mounu kiti ho hi. Insunga hi mi ipi jeh a kidouna um kha ji ham tia ahile, eiho hin Pathen themgaonu thil jih ho hi het jong ini het phah lou, jui jong ini jui kha lou hin na. Keiya mama hi chu oging hi. Ti chu ikitoh theina diuva chu ipi ham, ipi bol diu tam tia ahile, mi tehpi, mi tehpu tehse hon jong nasatah a insunga hi imounu ti tau te na, imounu ham, ichapa ham khat chun achate hoitah a Pathen thu a ahin puihui hi isupport u ngai hin na. Hijeh a chu chapang hinkho hi Ellen G hon aseina a chu, minu mipa ijat ham khat in achate diuvin thilpha tamtah aboldoh nauvin, cha hoitah tah akiso thei nauvin, ahivangin atute chung uva hin na, ipi ham, atute suse thei ahiuve ti chu Ellen G hon. Ajeh chu ipi ham tile, acha tehse hon jong asei ju chu, icha sangin itu ingailutna asang e atiu khat um ji chu na. Ajeh chu ana lungset val jiuvin, adot val jiuvin, amaho hin setna ana man jiu hin na. Chijeh a chu, namou, minu te ho dia kasei nom chu, nachateu hi nanghon nakhot tah uvin kikol uvin. Api, apu ham, anite ham khat in jong angailut behseh a akom uva naha umsah hile nacha chu se ding ahi ati. Hiche eiyam tah eiho Adventist sunga ini bol kha uva hijongle, hiche hi mou ten jong ihet diu khat chu, Ellen G hon hitin asei nai tia, itehpi, itehpu jong chu ichate vetsah lou ding ti jong bol pou tin na. Ajeh chu Pathen thu hi alah dan ithip lou uva ahile kitomona hithei kit ahi na, den a danger ahi. Hijeh a chu ima jouse hi kihetthem to a, mipi le mipu chun atu chu adon lou ding hitam ti question jong um maithei ahin, hilou ahi. Adon da ding hilouvin, atu chu hoitah a chu avetkol thou ding, ahivanga chu hilai a Pathen thu toh kitoh pa chu na, hiche chu adeina ahi. Ajeh chu natu chu nangailut behseh jeh a chu anu ham khat chun phone ana vetsah lou chu, acha hoina dinga chu phone ana vetsah lou chu, api apu koma lhun le avet thei jing ti ho tabang na, hiche ho chu hilou ding. Nanu in phone navet ding hi aphal lou hin boi, hijeh a chu ken jong kaphal lou ahi ti top jing diu na, kilungtoh tah hitia chu ipankhom teng ule, teh le mou kikah a kingah, kinahna jong, kitomona, kidouna jong um pon tin. Ellen G White thusei, Pathen thu hi hoitah a ijui uva ahile, insung hi anop ding dan, kamitlha kangaito ji chu. Hijeh a chu, chule nute dinga thil khat asei khat jong hi apoi a poimo khat um ahi. Nachateu, nalungset val behseh jiji uvin aloite koma nagidohsah jiuve, jan gidohsah jong hi na, aphal mong mong lou ahin, chijeh chun tekahna bangin, hilai khosung, Khongkhaijang khosung tah nahi vang uvin, chate hi jan gidohsah hih uvin na, ti hi iseidoh nom pen u ahi, Ellen G White phal lou ahi. Icha chu i-in a hoitah a gisah ding, phatecha aneo a pat a kicontrol ding. Kaneo a pat a koima in a kagi khah lou ahi, kanu le kapan jong eina phal lou ahi, tia asei theina ding uva ho, ichate hi lah ding u ahi. Mi konkhat chun acha, ipi ham a-eu hen hon ve tia athei dan man a hi, ani ham, api ham, apu ham khat koma agidohsah. Eina bol jiu chu, eina kibol chu. Hiche ana hilou dan dan chu. Hiche Ellen G White thujih ho hi ken jong tua hi kamudoh bep ahin na. Chijeh a chu kei a dinga vaigei nailou ahi. Pathen chun vaigei ti anei poi, Pathen thu ihet het u hi, ihet pet pet na hi ijui pei pei a ihinpi a hile pha ahi. Chijeh a chu, adihsatna nutil ho na, nao neocha cha nei nalai ho, nutil ho adinga ahoi thei dan hi, naloi khat maipha navet jeh in jong nacha chu soldoh hih ven ati. Tekahna banga, henu, nachanu chun, henu tun lha, kaloinu in ka birthday ahi tin tin, anu in jong itip chu, tuni lha hi nehthei ho kakisem diu, aumdan chu bu kaneh khom diu, ka in uva jong gih in ne ati e, ti ho hung um ji chu na khat veve le. Hiche ho hi, eina phal khah diu hi tijat ama um ahi. A boundary sempeh ding hoitah a, chapang hi akhou khah ding lom tah a. Hinge aloi birthday a chu solmo ahipoi, asepoi e. Khovah pet na, a time chat na pung 2 ham khat le na hung lhun tete ding tia hoitah a, aphat hi gonpi tho ding, ama vang jan gidoh kiti ho vang chu phal mong mong lou ding hiche, Pathen themgao in aphal mong mong lou hi. Hichea kona hiche pangset kipatna, phatlou kipatna, louchal, seichal, chonset kipatna bulpi dihtah chu ahi jeh in. Hiche hi nasatah in nute hon heu tiuvin. Ijemtia nute hon hitobang ho hi abol khah u jongle, paten i support uva. Atehpi, atehpun jong a support ding, atute, anu le apa hinte alahna chu hoitah hi pankhom diu ahi. Ajeh chu hitia chu i pankhom lou uva ahile, i leiset hinkho hi veleu chun se mong mong ahitan. Hilang Kangpokpi area hi ipi ti ham vang kahepon. Churachandpur vang boi hung jou til, boi jou til a kipat in jong mi ase hi ani ani in apung apung in na. Chapang kum 10 jong drugs akhoi pan hita chu. Hitobang hi i gamsung uva um tan tin chijeh a chu, nasatah a pan i lah diu ahi na. Themgao nun i hilna ho hoitah i ngai uva, phatecha pan i lah diu ahi, ti hi i seidoh nom uvin. Mi nute ho adihsah in nasatah in nute, nute tin Pakai Jesu Christa jong cross a, athi, akikhat beh a um jing lai a chu numei hon akao chu na, numei hon Bible a chu numei hon akao le Jesu Christan ipi asei em, agel khoh pen chu, Vo Jerusalem numeite ho, kei a dingin kap hih un, nangho ding le nachate diuvin kap uvin ati. Mi nute mopohna hi, Pathen in i khot uva hi koi mong mong hin. Nachate ding uvin kap uvin, kei a dingin nei kap hih uvin. Ei gel khoh mama jeh chate hoitah. Ajeh chu leiset gou ho hi mang ding ahin, nei le gou ho hi eihon vangam a i kipohlut diu umlou. I gou lupen tah u chu Pathen in i ngansen nau chu ipi ham. Vangam kai thei chate eipeh ho hi Pathen cha ahin, vangam a i puilut kit diu, vangam a i lut diu hi Pathen in eidei u ahin. Chujeh chun kei a dingin kap hih un, nangho dingin nacha ding kap uvin lang. Kap un, mau uvin, kisih uvin, lunghei uvin. Pathen lungdei lamtah a chonna, kaheng nahung lhun theina diuvin, phat nanei sung uva hi nakao uva, pan nalah diu ahi tin Jesu Christa in tichun nadonbut in ahi. Chujeh a chu nute ho hin, i mopohnau asangin, athupi in, loupi in, mi meimei ahipouve, chujeh chun, amin a minu hi meimei dingin kigong hih in. Insunga chaten, he nu, he nu, iti meimei u le, hiche chu i loupi nau hi ding hitam, ahipon ahi. He nu, he nu, tia i chaten in kou thei uva le, itobang minu kahim ipi ham, he nu kiti hin meaning alen alen ahin. Amin meimei a he nu ti ding meimei a insunga kitung ahipon. Hijeh a chu insunga minu kiti chu, chate i chau, oi a in vah mu, in sin u, noi a in vah u, eiho khotna um ahin adih chan a chu. Chujeh a chu Ellen G hon school masapen chu hoilai ham, eihon school hoitah tah i jon uve hinge, mihem hina in school hoitah tah chu koi ham adeida ding. School kihilna hoi, teaching hoi chu min adei soh kei ahi nai. Ahivangin Pathen themgaonu in school hoi pen le apha pen chu ipi ham. Insunga minu in chate hoitah a von koi ding dan gei, von u asutlhah uva akikhel u jongle kitup chatchat na boi lai, akhaina hita nakhai ding, nalhep ding lai, nalhep nakoi ding, nakengkong lai nakoi ding, na slipper ti ho. Ini hilouva hoitah a train ibol u hi, Pathen themgaonu in school jouse lah a school hoi pen chu insunga anu in hoitah a, ahil a akhoukhah hi school manlu pen tah ahi ati ne. Chujeh a chu, kum 6 chan hi, eiho Adventist te china lhangpi chu, chapang hi kum 6 chan anu in hoitah insunga ahil ding, kum 6 jou le, school kai kipan ding ahi ati chu, chu afu ahi ati chu. Ahithei le jong chu ibol u pha kasa in na. Nutil ho jousen, kei thinglhang mi imacha neilou, chop deh duh tai, kikhah bat but, ka standard in apha poi, ti pou te na. Tunia hi mi manlu pen tah nahi, nakigel doh ngai. Hilai khu meimei a hi kiti mai le, hilai a Motbung lah lah jong khu neo pen Khongkhai jang a cheng hijongle chun, mi manlu ngan chang kahi, mi manlu tah kahi ti hi kihet utin, tunia hi Ellen G hon chulai ahin sei hi nasatah in kigel utin, tuni mama, tuni lha mama hiche kasei hi jui cheh dingin nute ho jouse Pakai minin ikitem uvin ahi. Keima tah jong, kei le kei jong kakitem son kit in ahi. Chujeh chun, chapang, Chapang khoukhahna hoipen chu college hoi tahtah, school hoi tahtah chu ahi khal poi, insung hi ahi, ati pa chu hoitah in kimelchih u hite. Chapang ho training na hi Christian sakho hi ding ahi, ati kit in ahi. Christian sakho chu ipi ham, ajou a kasei tah chu na. Christian sakho, i umdan u, i kikhop jongle, song leader a i pan uva, conduct i bol uva, Bible memory verse khat khat beh cha hijongle, cholngah niseh le, i chateu i hil jiuva, lai hi aseidoh jing kei uva. Evangelist ding, pastor ding, eiho hi adihsatna chu, Jesu Christan cross a ihung lhatdoh lona u hi, anatong dinga ilhatdoh u hi. Chijeh a chu eiho hi boi, MLA officer nahi ding, IAS, IPS nahi ding tia kihil te hilou chu. Eiho hi, i lekha sim u jong hi Pathen natohna ding. Christian sakho i bolna u jong hi i Pathen natohna diu. I bol i toh jouse u hi Christian sakho toh kitoh ngai. Pathen natoh ding ihiuvin, chijeh a chu i chateu hi Christian sakho nundan khandan jong hoitah a train i bol diu ahi. Ti hi seidoh nom in tale, Christian rongbolna, iti kile tam. Christian natohna a hoisem ahile. Nute ho, nachate ho, von man tamtam a jong kivon hih uvin. Von jong ahoi ahoi ding, aman jong tamlou ding, hoi jong hoi ding, ati chu na. Hiche aseina laitah ho. Tua second hand i thin thin ho hi diu kati. Kagel ji chu kasimdoh phat le na. Second hand a i kivon u hi Pathen in adei pen tah hi dan. Ajeh chu, ipi ipi, a brand brand i tiu ham adu da i sei sang uva. Alim la i vet le von hoitah branded tah jong chu i vet le akikhehna umlou pi a na. Hiche Pathen themgao aphal mo mo lou hin. Von mantam a kivon lou ding, Christian nute hon, chanu tamtah nei hon jong, von chu hoi jong ahoi ahoi ding, aman lhom ding, ati. Itobang ho chu ita ding o, ti kei le kei jong kagel ji chu, itobang ho sei ding o. Ahile second hand a hoitah tah kimu thou ji. Khatvei kachate toh khun New Bazar a kache u le. 30 sel, 30 sel, 20 sel nati uvin tin. Ahile kavet u chu, kavet u le. Ipi ham a design ho jong chu style jat jat a kikhui na. Hoi thei thou chu, adihsatna nungah ho, a oi pu nailou hon, an kivon uva, an kichei uva le, avet na avet hoi chu, alom a kilom na. Chu ka lekhabu sim chu kageldoh chu. O, Pathen themgao in chu ho hi asei hin. Von chu hoi ding, ahoi ahoi ding, ahivanga aman lhom ding. Hichu ho chun chate jong na, chu, a brand a kipatsah lou ding ti dan chu, von hoi, von mantam a kipatsah lou ding, von lhomcha a, minu in hoitah a chate chu ahin lampat peh ahile, tia chu, chapang chu hoidoh peh peh hin, thil hoi, thil pha, branded a kivon uva ahile, kei von hi ahoi te chu, kaloi ho a sanga mantam tina, kiletsahna hi um ji hi chu, chuche hi Pathen themgao in, ana het kiu kiu a nute ho, ahil ahin na, chuche chu. Hiche hi kei jong kasei banga chu, hichu hi kasimdohna naicha hi nalai in, ahoi hoi apha pha chu mihem in kidei hi, kidei deh tah u hijongle, i Christian dihtah te chun, von jong hi, hoi jong hoi ding, aman lhom ding cha chu kipan ding ahi, ati. Nute ho nasatah in eihil uvin ahi. Chule inchei, ati kit in, inchei, injep jong hi, Ellen G hoi aphal mo mo pon. Minu kon khat chun aneh ding le, asil ding, achen ding sangin, insunga pahcha bel mai mai jong asing, asing na, abol da jong umlou chu. Hinge, mi nei jou te, mi cheng thei te chu, alangkhat na, akichoh jou a, abol jou te chu, jong chu dem ding ahi dih poi hijongle, ipi ti sei dam, inei toh kitoh lou behseh a hiche gelkhohna lungthim put pa hi, Pathen themgao in aphal mo mo poi. In nachai uva, mantam tah tah a na in u najep uva, ipi phachom ham. Hiche sanga nute hon najep ding u chu insung nom nasem ding u. Chate hoitah a nakhoukha uva, jite toh hoitah a pankhom a, Pathen natao uva, Pathen a kipeh a, polam jem a kijem hilou. Lungsunga thilpha bol a kijem, ima jouse a kijem ding ahi. Pathen themgao in nasatah in eihil. Nute mopohna tam mama jing. Hijeh chun, pate a jong tamtah asei um ahi. Hijongle tuni hin abon in sei jou jai thei pou tin. Hilai lah a chu achaina dingin khatvei. Hitobang ho chu minu lolhing tah kahi theina diuva hi, pate le chate khut a jong kingam e ti hi atopna pen kahin sei nom e. Chate hon jong, nanu teuvin hoitah a kahin vetkol ding nahiuvin na. Nu in, nu kiti hi manlu ahin. Tuni nikho hin, he nu ti ding neilou hile chun ina ti ding ham na, kigel to. Hoitah in gel to. He nu kiti hi manlu ahin. He nu ti ding neilou hileu chun iti ding ham, nahil ding u, naphoh ding u, nu nanei uva, nanu ten nahil teng ule, najahda lou ding u na. Chijeh a chu, nangho khut a jong akingam in, kanu hi, lolhing nu hihen nati uva le thu hoitah, kathusei u nangai diu. Tale pate ho jong, pasal mipa, koiham jipha deilou dinga na. Bible in jong, numei jipha tah kimu, kon akimudoh jou ding ham ati. Numei tamtah, minu tamtah, ipi jeh a, angol a, kingolsah a tia chu um ham tile, mipa tamtah hi ajil lou jeh jong ahithei. Hijeh a chu, nu lolhing tah le numei jipha tah nadei uva ahile, paten jong nasatah a, jite ho hi, ngailutna neitah le hebol tah a neichenpi uva, thil hoi, thil pha, keiho a kona kahin bol ji ho, nei support them uva, nei tosot them uva, nei dot them uva ahile, insung nom numei pha kahi thei u ahi ti hi. Chomcha khat, hijongle, chom jong chomlou mai thei, minute ijat kasei doh tam, pung khat lhing tam, tong neo. Hichan chu, ken sharing kahin bol nom, kathanopna le kakipana ho hintin, Ellen G White in nute, pate, chate, tehse geiya mopohna ding eipeh ho, kahet khamkham a kahin sei ho. Hichan chu hintin, ijah ho jouse le iseidoh ho jouse ibonchauvin Pathen lenggam ilhunpi thei soh kei na diuvin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.